na YouTubers, maghatid lang po ako sa labas. Ang sa customer na papatid. Oh my God! Wow! Napaka-out na kami. Wow! What? Bro, what are you talking about, man? Would like to take notes while I take notes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of praise. Smack the bitch in the face, take a Gucci bag, get a North Face off her back. Jabber if she funny with the money, oh you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, the pizza. I'm out. Maraming salamat, D. Sana ako. Geng, panibagong araw. Panibagong araw na. Wow! Dahil mga jeep na tumaraan, kalsada kami. Yan ang tanaya. Ha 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 ha